Ndai lang na, ga san ga htai lamang hta, Zau Bung Jau Ginwang, San Luka sara ninghtawn, Wulang Pa mare kaw nga nna, ya aten, Man Wing Lawk langai, Hkanan mare nnan kaw nga ai Monica Lahtaw hkawn tsin san ai ga san hpe htai ya na nngai. Katolik nawku hpung hta shamying ai lam lahkawng, Katolik ngu ai hte RC ngu nna shamying ai hpe mu lu ai. Katolik ngu shamying ai gaw, mungkan ting hte seng ai nawku hpung re nga nna tsun ai hpe gaw chye sa. Rai yang, RC ngu ai lachyum gaw hpa lachyum rai kun ta? Katolik ngu shamying ai amying shingteng gaw Greek ga kaw na re, Katolika ngu ai kaw na re i. De a lachyum gaw, ninggawn ta wa hte seng ai, yawng mayawng hte seng ai, ngu ai lachyum pru ai, dai kaw na la re. Dai hpe Antiok kaw na san pra ai Ignatius, Madu a shaning 107 ning daram hta, shawng lang hpang ai re. Mi npawt kaw na gaw n re. AD 107 daram kaw na lang hpang ai. San Ignatius gaw Antiok mare a sara daw kaba mung re. Bai, nawku hpung ting a matu gaw, kasa Petru si mat ai hpang, kasa Petru a tingnyang hta matut ai, hkringhtawng dagraw ai lahkawng ngu na sara byin rai nga ai. Dai majaw tara shang ai i, Katolik ngu ai hpe lang hpang ai. RCM, ya, nang gaw e, Monica tsun ai gaw RC nga, nang gaw wa jau gaw RCM ngu na bang dat ya yaw. Dai shaloi hte hkum tsup na re. Shi a galu ai amying shingteng gaw Roman Catholic Church ngu nna shamying ai. Madu a shaning 1600 daram hta Protestant hpung ni nawku hpung kaw nna garan pru mat wa ai aten, shanhte a hpung ni hpe, Protestant hpung ni hpe, kanu nawku hpung hte e shai ai lam hpe madun na matu, bai, htaw Roma kaw nga ai sara byin hpe madat mara, sara byin hpe sadi dung ai ni re ngu ai hpe, matsun mayu ai majaw, sha-ang mayu majaw, Roma Katolik nawku hpung ngu nna shamying hpang wa ai rai ma ai da. Ndai mying gaw makam masham a majaw byin pru wa ai ngu ai hta, makam masham e dai aten na, mung masa a majaw, hkawhkam hkawseng ni, sara byin ni, sara daw ni, i dai aten 1600 nga jang gaw, sara byin hte hkawhkam ngu ai ni gaw nang i ngai i ngu ai rai nga. Dai majaw, shingkang shingwang ahkaw ahkang mana maka lu ai, mungdan madu ai aten ni rai nga ai. Dai re majaw, ndai makam masham a majaw, bai nna madung gaw, mung masa lam a majaw pru wa ai, shamying hkat ai amying ni rai nga ai, ngu nna htai ya dat ai. Ndai hpe, Roman Catholic, Roma Catholic nawku hpung ngu nna shawng shamying hpang ai gaw, shawng shamying wa ai gaw, Anglican, htaw England kaw na Anglican nawku hpung rai nga ai. Anglican hku nna anhte hpe, Roma Catholic ngu nna, shaga wa ai, shamying wa ai. Hpa majaw nga, anhte labau hpe bai sagawn yu ai shaloi gaw, dai ten na Rom, England hkawhkam, matsat ngu na Henry hkawhkam, shi gaw num kaji la mayu ai. Wa sara byin hku nna dai num la na ahkaw ahkang n jaw